Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Village Development Council aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Karbi Rong Asar Amei atum aphan Phre niphai kep aphrang jongsi kachingvai ave le putangte Karbi Rong Asar Amei atum pen sodak pen kachesong asai deng ponji. Chainong kachonghu abangphu atum rat arideng kachingnang. Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along arm wrestling kachepate mesen pen pachun pon. Deopani Mondol Congress Committee asai hem along Joint Extended Amei kangni pon. Diphu DAV Higher Secondary School aklam along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen 10 bedded girl hostel kangpu pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Chiti niphai thomkep arni Diphu Lumding Road kacheleng atovar along Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Rong Asar Amei atum pen Traditional Village Council aphuthak sodak pen chingki chingvai pado pon. Karbi Rong Asar Amei atum pen ke Traditional Village Development Council si pachun nangji pusi alanglitum pen ke nangchesonglo. Bonsitame lapu Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke Village Development Council aphan kepachunji aphansi sai kedeng rong aphuthak Karbi Rong Asar Amei atum pen labangso aphuthak ning kachingsamse sitame alanglitum pen chepaklang ponlo. Lapu-anchot kalisi kedamtang Chiti niphai ingkoi arni sitame Diphu Taralangso along sitame nijang nihang Karbi Rong Asar Amei atum pen chingrumpet pen alanglitum pen labangso aphuthak kachesong asai me deng ponlo. VVDC si nangji. Nangvekpo, nangvekpo. Tribal unity. Long live, long live. Village Development Council mate thihek pen VDC aphuthak Karbi Rong Asar Amei atum pen kachedondun thekthe pu kekham ke lapen kachesong asai sitame deng ponlo. Bonsitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Rong Asar Amei atum aphan kachingvai linji aphan alanglitum pen thangnat birta kejut ajoksi lasi non kevangji Phre achiklo niphai kep aphrang jongsi alanglitum aphan chingvai linji ave le putangte kevang silang arni abangke Rong Asar Amei atum pen sodak pen kachesong asai sitame deng pon nangkok pu pusi Karbi Rong Asar Amei phu Dhorom Sing Teron lapen konchunbang Rupen Hanse atum pen sodak pen pachini pon. Kedo ateng pen Autonomous Council ahin pen VDC laso panchayat keklem kemang pon alamsi itum protest papadolo. Te office tame itum deadline pilo, 25 tarik pen 30 tarik. Te office tame thangnat tame birta avelang, nelitum lasi pini sodak pen sikjit pen chingvai ponthulo. Lasi prapjin pen non dak Autonomous Council asor la VDC aphuthak chothai nangji lapen ke hala session along chepapass laso aphuthak tame che-withdraw dun nangji. Lasi nelitum chodamtang tame bongchen bongprok arnam puji pu alam thita nelitum dak pangdaklo. Lasi nelitum pini office tame alanglitum ahin pen Elwin sir alang nelitum aphan lamthe nangthan ateng abangke je la secretary abang abang avedet 1-2 tarik si nangleji pu, lasi la alanglitum ateng pensi chingvai chingsai aphansi nanghangpo pusi pu, lasi nelitum laso angbong lasi kachonghonglo, lasi nelitum la 10 tarik an abang nelitum sai jokje pen sitame nelitum sikjit pen mate chesong nangkokpo. Lasi nelitum pini bangso amei along tame TDP amei pen cheparai ponlo. Ajat asai le choklem chonghu pu abatai pa-onglo putangte arnisi kecheng nangvekji. Lapuson thakthaksi Chiti niphai thomkep arni Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Vothatlangso Police Station keparlo pon ahavar Borpathar along bang kethom amia atum chainong kachonghuji aphan bor-i ponlo. Bonsitame kopai kelangno ajoksi bang kethom atum pen sitame rat atum thurpak pensi nep ingnangdun longcheklo. অলপ আগত কৈছা পাঁচাল গৰু চুৰ কৰিছো বুলি, আকৌ এতিয়া কৈছা নাই কৰা বুলি। মই কোৱা নাই, মই কোৱা নাই, সুধি চাওক, মই কোৱা নাই। মাৰিব পাছত। ছাৰ, মই কোৱা নাই। দাণ্ডা লাগে। মাৰিব। দাণ্ডা লাগে, দাণ্ডা হ'লে ওলাই। মাৰিব কিন্তু কৈ দিছো মই তোক। ছাৰ, মই কোৱা নাই। একদম কৈছো, মাৰিব একদম। ইয়াতে এতিয়া যদি মাৰে মৰি থাকিবি। তহঁতৰ পাৰ্টনাৰ কেইজন আছে? চাৰিজন আহিছিলো, আজি আৰু দুজন ক'ত আছে? আৰু আকৌ কালি ছয়জন, সাতজন আহিছিলো কালি। সাতজন, সাতজনে কি কামত আহিছিল? ইয়াক বিচাৰি আহিছে? ইয়াৰ মানুহ দুইজন আৰু নামটো ক, নামটো ইয়াৰ মানুহ কোন আছে? ইয়াৰ মানুহ নামটো ক। মাইকী মানুহ চিনি নাপাওঁ। ইয়াৰ মানুহ মাইকী মানুহ চিনি নাপায়? মাইকী মানুহ আহিছিল। মাইকী মানুহ। আপোনালোকে নাই, আপোনালোকে গাড়ী নম্বৰটো কওক। বাজাৰৰ ওচৰতে ঘৰ। মোবাইল গাড়ীত গৰু লৈছে, এইটো নাম্বাৰটো ল আগত। গাড়ী কোনটো গাড়ীত গৰু লয় ৰাতি, এইটো নাম্বাৰ ল। গাড়ী ক'ৰ গাড়ী আছিলে? গাড়ীটো ক'ৰ আছিলে? দুই তিনিজন মান লাগে। টাটা মোবাইল ন? না, বাইক। বাইক নহয়, গৰু চুৰ কৰা এটা। Chainong kachonghuji aphan kaburi pon atum labangke Mohammad Gulab Bihar achor lapen ke Mofi Joy Rajagaon asor pusi pangthek pon. Labangso ahavar arat atum pen kachethan pon ateng ke bivo phak sitame aroi pen masi engbolaplo. Lasi lapuson kachonghuver abangphu atum aphan ke aron ateng pen sodak pen engsai pon nangji pusi rat atum pen sitame pachini pon rintilo. Abangke dove ajo si inghu pondetlo, aso thok along ne ari the-o ko, laplok ne si ro ponpet petlo. Amat to dak chelanglo, si theklongledetlo he, lasi dak thana ne har nangpi. Jon ko-an lo nangli chainong? Jon thom. Ekdom thetan tan jon thom ta. Nangli rong? Neli rong ke Langmeklu Hanse rong. Sarong de. Men Monsing Ingti. Tebok Terai la, ason sendiri latum atum ni la non kanghu ne ablong atum bang throksi dang hu kanghu vang. Amat non ne ablonglo la bang throksi a-group si neli chainong ta keponlo latum. Kepon an pen ne chinidetlo he. Ta gholi along pensi pon-ikdetlo. Lason kangbu pu a, Tebok Terai ako arjuthu long ma nangtum? La Doloni pen la neli chainong anatlo. La Doloni ni thom aphi ingbo-detlo. Anke neli chainong tu ingbo phitlo. Latum bang throksi dang ho group abang. Non arjudam jatema akanghu sa. মোৰ নামটো হৈছে অজিত চৰকাৰ। দক্ষিণ জোৰবাগান মোৰ ঘৰ। এই গৰু একাল মানে, বুধবাৰ, এইটো বুধবাৰ গৈছে যে তাৰ আগৰ বুধবাৰে ৰাতি এই দুটা মানে হালোৱা ডাঙৰ ডাঙৰ, মই এইটো লগতেই মানে চলি পেলাই ল'ৰা ছোৱালী পুহোঁ, আৰু গৰু হালটো ৰাতি লৈ গ'ল। মই টোপনিৰ পৰা উঠি গম পাইছোঁ হালটো নাই। তেতিয়া কি কৰিলোঁ, বিচাৰিলোঁ, বহুত বিচাৰিলোঁ। তেতিয়া অলপ আগতে চাইছোঁ, গৈ ৰাস্তা ৰাস্তাই বেৰাইছোঁ, বেৰাই পেলাই চাইছোঁ, এক জেগাত গাড়ীত টাটা মোবাইলত উঠোৱা চিন পাইছোঁ। আৰু লগৰ ঘৰৰ গৰুও লৈছিলে দুইটাতো। মোৰ ডাঙৰ গৰুৰ কাৰণে মানে টাটা মোবাইল ভৰ্তি হৈ গ'ল। লগৰ ঘৰৰ গৰু দুইটা লৈছিলে, এই দুইটা এৰি দিলে আৰু মোৰ দুইটা লৈ গ'ল। ইমানেই। Chainong kachonghuji pu kabor-i pon pen kachingnang chek abangphu pen sitame rat atum pen Vothatlangso raikom sakhi atum aphan arideng si hodai pon koklo. Lapen ke raikom sakhi atum pen sitame aron ateng pen sitame sai kedeng ponji aphan si parideng pon longlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. ঠাণ্ডা লাগে, ঠাণ্ডা হ'লে ওলাই। মাৰিব কিন্তু কৈ দিছো মই তোক। একদম কৈছো, মাৰিব একদম। ইয়াতে এতিয়া যদি মাৰে মৰি থাকিবি। Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi adung het along kedo Dongkamukam Waisong pathu aklam along Chiti niphai thomkep arni West Karbi Anglong Bharatiya Janata Yuva Morcha atum pen chepatirpi ponsi arm wrestling chepati pedo pon. Lasonsi Karbi akhei atum sitame non ove kimi atum kepathu anat paphrangdun nangji pu pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen akemang pon alongsi West Karbi Anglong Bharatiya Janata Yuva Morcha atum pen Open Wrestling Championship jaimek pedo pon. Labangso kechepati pon labangke category kethom an pedo pon. Kechengsi category labangke 60 to 70 kg, lapen ke 70 to 80 kg, lapen kethom angdeng abangke 80 to 90 kg atum aphansi labangso ajaimek pedo ponlo. So chepati pon along labangke bang phokep suse riso atum pen chepati ponlo. Lapen ke 60 to 70 kg chepati along kehai pon labangke Anisa Sangha, 70 to 80 kg along kachepati along kehai pon Gaurav Das Priyanka, lapen 80 to 90 kg along kachepati pon kehai pon lake Nong-e Tisso atum pensi labangso chepati along chepahai ponlo. Labangso ajaimek along aluhi aman pen West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party District Ameipu Rodip Ronghang, Veterinary Board Chairman Ditular Hasu, Rongkhang VDC Chairman Khorsing Tokbi, West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Yuva Morcha Ameipu Pritam Rongpi, lapen ke prek prek manpeng atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Bangta itum state level, national level bangta lason patudun abar sai do. Seta non bangke arm wrestling setame pini Bharatiya Janata Yuva Morcha pen party pi ponsi dak district level bangke pini dak chepate angdeng bangke pon-et lo. Laso aphi latum state level an patu dampo. Laso aphi jongsi dak un ponlo pulo tangte national level ke latum patu dam dampo. Oke, sir, lapuson khela aningkan abang kami pon-et. Ok, labang ke kalanglo, non pining pen kechenglo. Pining pen kechenglo, lasi non dak ove kimi atum setame penang anokbe atum pini dak theklonglo. Penang aphai pini 50 above suse kaprek kaprek constituency pen dak chepatedunlo. Pini nelitum theklonglo je latum aphan, latum along laso kepathu ajakong do. Apot latum aphan scope pilo pulo tangte latum dak district det kali, state level an ta latum kepathudunji ajakong abang longji pu nelitum mathaponlo, lasi pining abangke Jubo Morcha pen labang sanction lo. Moning setame lake aningkan abang setame doponbom pu pusi nangpachiniponlo labang. Kaprek kaprek akhela abangke dak sports mane isi a-department ta dokok, ba dak sports mane committee atum ta do, along tin ta isi KASA atum setame along tin football ta, volleyball ta, kaprek kaprek kepathu lake dobomlo he. Seta non abangke labangke Bharatiya Janata Yuva Morcha pensi pathu ponlo mati. Lasi aningkan abang ta lake dopo. Lasi itum Karbi Anglong along kepathu laso asai angdeng along abangke itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame penang lason mane sports culture pu laso kematha pensi ove kimi atum mane keklem tap kedam tap lahai do mati. Lasi anuttin along ta jakong dokok apot alangli kematha pen non osomar ove kimi atum aphan kosonsi kepathu pen kaprek kaprek angdeng mane level along ta itum dun ma labangke atovar alangli paklangponlo. Lasi non penang ove kimi atum setame football kepathu pen setame volleyball setame ajat kepathu badminton setame Karbi Anglong pen angtan setame latum pathu damlong ajakong abangke itum Karbi Anglong Autonomous. Te non labang setame itum pini laso asai angdeng itum pipon pu setame dak abangke itum akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangli nangkerap lahai dolo. Lasi along tin lahai asai angdeng setame alangli nangrapkon ajoine itum abang keklem kedam abang ta kejoi ke dolo. Lasi lahai abangke dobompo. Lasi abang hu constituency tin along avedet apotsi mane kepathu akhei setame mane ko-an ma doni la-an abang avedet nangsi theklong lo athema kepathu theksung setame kosonsi pathu nangji ma laso lahai se aron se lo koson ma kepathu, referee ta koson ma ke kini pu lagi tum chinidetlo. Sa football abangke do dak ta isi kosonsi dak abang ta koson ma pathu nangji kini nangji abangke non aphrang abang itum charliponpo ba kecharli kethek atum aphan setame bori 60 pen 70 isi category do pensi dak kepathu abangke mane competition abangke doponlo. Ashish Sinha pu alanglisi dak abangke haiponlo, anke 70 to 80 abangke Gaurav Das Panika pu alanglisi haiponlo, anparke 80 pen 90 along abangke Nong-e Tisso, labang kethom abangke dak haiponlo, lasi latum Chiti niphai 30 arni Deopani MAC constituency keparlopon Deopani Mondol Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Extended Mani Kangdang Amei ingnipon. Khorsing Ingti pen kechepahempupon amei along Gulap Saikia pensi mei kephat alamthe jaipon. Labangso amei along abarim CEM Joyram Engleng, Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Surendra Singnar, abarim EM Roton Teron, abarim MAC Gulap Soren, Samson Sing Ingti VP in charge social media, Mondol Terang Karbi Anglong District Congress Committee chunbang Roton Teron, dun amei pu District Congress Committee, District Mahila Purnima Teronpi, lapen Karbi Anglong along Congress along klembangphu bangphi, songjapu songjapi atum ta chetongdunsi labangso amei along ardi chepidun renti. এই ৰাস্তাটো দুটা ছেকশ্যন হৈ গ'ল, এটা special package আৰু এটা এই কিবা ষ্টেটৰ পৰা দিয়া টকাৰে এইখিনি। Non kacharibom Parivartan mate BJP NDA asorkar atum ke lamchak chepapleng ple saide rat atum aphan kachongthui lapen ke chopanglim atum asorkar pinak. Lasi non kevangji 2024 aningkan abangke MP kilik ahut abangke Congress mate India asorkar atumsi haivekpo pusi labangso Joint Extended Amei along kangdai amei along semi chethan chimumpon. Isi awareness mobilization aphi isi awareness program lo, Joint Extended Meeting bilo pini. Mane kadokave worker atum ke actively kam klem nangpo. Laso apthaksi pini dak MCC, pini 24 number Deopani along pini Joint Extended Meeting pini. Nangli Congress along vangdet pen non la Congress atum jakong chepheranglo, asong bong ko-an kehaiji kachesik pon nanglitum dolo, non kevang election. Kehaiji pasi keklemlo. Oh. Ko-an na angdeng. Oh, haipo. Haivekpo. Haivekpo. Tangte. MP election ma, Congress asong pen ma vansi MP. Lake non ke apor kali la. Amen komat aphan ne kecheram dolo. Central kali kan bang langpo. Oke, kadokave pini worker atum anta kam cheklem pame nangpo. Ticket abang ke lake jok le long tame nelitum pahaipo. Sir, Karbi Anglong la Meghalaya pen Karbi Anglong hoi aphuthak nelitum Laso abang ke neli keningje abang ke lahelo. 1951 aningkan a-demarcation ateng pen Meghalaya ta honman nangpo, itum ta honman lonang. Lapen Meghalaya alongle ke itum aphan ta laso pen demarcation pen abahira inchi isi bak alongle ta itum aphan nangne. Lapen itum alongle ta kepiji alam ave. Give and take policy government atum deng putame lake netum nangkroidunde. Lapen hapu kedo Ri Bhoi district abangke Karbi si ke-onglo, hadak Meghalaya ta, lake Meghalaya Karbi lo. Itum pen social relation, pini a-relation do abangke lake dopo he. Seta political a-boundary dotangkok apot, hala pu kedo-an ke Meghalaya Karbi lo. Lapen Karbi Anglong along kedo achomang atum itum inghon pon nangpo, lang pon nangpo, ingjinso pon nangpo. Latum abangke itum a-Karbi Anglong achomang lo. Lasi hadak abangke 1951 a-demarcation ateng pen peduet nangkok. Sir, tangte last question, nangtum kedamtang Congress sorkar kechari lapen non BJP sorkar kirulbom kachiprek allegation pen danglok, anti corruption aputhak thanji ma nangli? Laso abangke neli nangthanpo, neli abang most experience amonit pulote BJP kedun, BJP dun pen neli All Assam neli ST Morcha president ta cholo, lapen All Assam atok anu tribal kedo along ta damlo, lapen kachini ateng keklem nangji ateng nangpingkhat ateng pulote lata chinidun laplo. Lapen government along ta MLA ningkan pho dolo Howraghat pen, la MLA ningkan pho dodun pen government atum kosonsi kematha kosonsi keklem pon lata chinidun etlo. Lasi langdam etlo pulote lake itum kaprek kaprek khei atum aphan ta heno lake. Kota Karbi mane la ST atum aphan heno nailo. Lapen dhormo aputhak, jati aputhak politics keklem aparty pina non Manipur along ta checho etlo, chepathi etlo. Lahai abangke itum ke heno. La Songbidhan ateng pen pima itum aphan ikipi. Kadokave jati, kadokave akhei, kadokave dhormo, lam, kaprek kaprek alam keningje kadokave chingripet pensi ili kadokave Indian. Itum laso abangke ning chibi pensi Songbidhan alam pensi suli nangji. Non abangke BJP te Songbidhan ke alam ningje chot. Akam abangke paprek dak. La abangke chokche, ili reng rapet nangji kadokave, idet pachingthur pon akam si klem pon nangji. Lalo. Go. Karbi Anglong non corruption thepiklo, mo heta meeting along ta neli chethini ningje ponlo. Example, for example only I have given. Lapen do-olang, italang. Rat atum ke apok angse, alangtum kecho atum cho re. Laso abangke chokche. Pulote rat det koson re chingthurun. Lasi lason pulote chokche. Lasi ko-an ma ghotala keklem, ko-an ma corruption keklem, laso aputhak ke NDA pene government ke rempo. Non India government next Delhi along vangpo. La vangdet aphi, sengdet aphi, government ingnidet aphi, inquiry commission nangni phitpo. Lapen la non kedobom a-council, non Assam government ke nelitum ke pene suspend detji. Laso abangke nanglitum pangdak tame. Tangte penang. Rong Rup Inglong atok ano kedo Nimsopi atum Diphu rongsopi along toklang kacharliji aphan kedo ketha kesung atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen matha ponsi Chiti niphai thomkep arni Diphu rongsopi along ke DAV Higher Secondary School along Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya 100 bedded girl hostel bang pharo isi so-arloso mate Nimsopi atum joike pen kedo kethak longji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. Labangso girl hostel kangpu pon amei along alohi aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi, la EM Amarsing Tisso, lapen kaprek kaprek man pen kedum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. DAV school a complex along KGBV type 4 girl hostel 100 bedded pini dak ingpu ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council SSA department pensi, RMSA department pensi la dengponsi 100 bedded, mane bang pharo isi arloso atum girl hostel kacharliji dak na dak laso hostel do pen mane ke dak college dunpo, mane ke university dunpo, mane ke dak DAV school along dunpo, mane ke government college dunpo, laso avarsai Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponlo. Pining abangke registration pining abangke 50, moning pen abangke ako 100 dopo. Lasi akejoi pensi ladak hostel kedo avarsai ke kipiponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen ke kecho kejun lapen angton an tame akejoi, everything is free. Lasi lason thakthak si nelitum Karbi Anglong along kaprek kaprek ta ingpuponbomlo, dobomlo. Jate Karbi Anglong education system abang kaprek kaprek a district a state pen kapaphrangpon thekji aphansi nelitum ta bor-i. Lapen BPL family atum keduk kelak arloso atum ke tangka poisa kadore ajoine pen hostel fees ta chipi un-e, latum rent kedoji ta avarsai ave, lapen ke alanglitum nane hem mane hem kedodunji lason avarsai kave atum aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen bang 100 dak arloso osomar atum aphansi dak piponlo. Kecho kejun pen angton ta free lo. Chokpo bo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.